Puisi Lili Kuswanti. Tobong ketoprak. Alunan gamelan mendorongku mendekat. Ada panggilan jiwa di sana, diantarku dengan sepeda kumbangnya penuh cinta dan belai kasih. Di balai desa Sibalung itu tempat pagelaran, aku merapat menyaksikannya. Ayah setia memangkuku, jiwaku bergejolak bergetar. Ada rasa ingin turut di dalamnya, ada rasa ingin menari di sana, ada rasa ingin melakonkan cerita. Ada sejuta rasa lalu membayangkannya. Di tobong itu sepulang sekolah, kutemui si empunya. Ku sampaikan maksud dengan terbata, ditangkapnya tujuan hatiku. Dipertemukannya aku dengan pemeran utama, perempuan paruh baya, cantik menarik dalam kesederhanaannya. Ratmi namanya. Bakatku dipolesnya setiap hari, diperinya aku ilmu menari. Dilatihnya aku melakonkan cerita. Lalu pada suatu malam, impianku ada dan nyata. Sebelum lakon cerita dimulai, dengan alunan gending tari, aku menari kondan di tobong itu. Tak terasa ada buliran basah menetes, air mata haru mengalir. Aku yang masih bocah menari di tobong ketoprak karya budaya. Sejak malam itu terus berulang, dalam ekstra ku pentaskan tari lain. Senyumku mengembang, merasuk sukma.
sepenggal harapan pada bakatku.